Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi ponapa kabhâr morèd-morèd sadhâjâ kellas empa'? Alhamdulillah, apangghi polè sareng Ustazah dâlem pangajhârân bhâsa Madhurâ. Nah, sabellunna maso' dâ' ka pangajhârân, ngèrèng morèd-morèd sadhâjâ areng-sareng maos du'a, samoghâ'â èlmo sè èkaollè neng arè mangkèn dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Nah, èpapangghiyâ neng arè samangkèn ka'dinto, Ustazah bhâdhi ajhellasaghiyâ bab sèttong. Ghi ka'dinto tentang indahnya kebersamaan. Tema sèttong èngghi ka'dinto mengidentifikasi teks puisi modern berdasarkan tema. Dhâddhi, sè èjhellasaghiyâ, sè èterrangaghiyâ Ustazah samangkèn ka'dinto tentang puisi Madhurâ modern. Mengidentifikasi teks puisi modern berdasarkan tema, ya. È ka'dinto bâdâ contona puisi modern. Ustazah bhâdhi maca'aghiyâ. Mèrengngaghi. Matoron nyèyor. Matoron nyèyor. Dhing la dâpa' kapatowa'anna nyèyor, tang tarètan padâ asaor mano'. Nalèka sèngko' abâlâ, jhâ' nyèyor ghedhing è tanèyan èpatorona. Maskè ta' èkoca'aghi, dhâri bhâsana mata tang alè' kabbhi padâ terro ka kakanan. Andhâ èpanyandhâr ka bhungkana nyèyor, sala ollèna ngènjhâm ghi' katon rèntèk. Tapè bilâ tangabâs ka buwâna sè katon kerrèng, rassa kabâtèr aghântè pangaterro sè rajâ. Nalèka dâpa' ka attas, buwâ sè katon celleng dhâri bâbâ, coma aghâluntongan sè la marè èlobângè ebbhu. Dhâk sakala andhâ sè ètèngghi'i karètè'-karètè'an. Dhuli sèngko' entar ngolok tang embu' ka dâpor, è bâbâna nyèyor soro berri' kasor sè kandel. Nah, ka'dinto contona puisi Madhurâ modern. Nah, selanjutnya, Ustazah mau menjelaskan apa sih, seperti apa sih puisi Madhurâ modern itu. Nah, Ustazah mau menjelaskan dengan menggunakan dua bahasa. Kenapa? Supaya kalian lebih cepat memahaminya. Puisi Madhurâ modern aghândhu' sèfat-sèfat, memiliki sifat-sifat. Bâdâ tello' sèfat sè èghândhu' dâlem puisi Madhurâ modern. Sè kapèng sèttong, asmaèpon sè ngakit puisi èsebbhuttaghi. Nah, pengarang dari puisi tersebut disebutkan. Pengarang dari puisi disebutkan. Pengarangnya disebutkan. Manabi dâlem puisi lama, puisi kona, nama pengarangnya tidak disebutkan. Kebalikannya, kalau puisi modern, nama pengarangnya disebutkan. Sè kapèng duwâ' èngghi panèka, bânnya'na biri ta' ètantowaghi akadhiyâ puisi kona. Banyaknya baris dalam puisi Madhurâ modern ini tidak ditentukan. Dalam satu baitnya itu tidak ditentukan, tidak harus ada empat baris dalam setiap baitnya, tidak. Beda dengan puisi lama, puisi kona. Kalau puisi kona, dalam setiap baitnya itu ditentukan, harus ada beberapa baris, ya. Sè kapèng tello' èngghi panèka, guru sowara tor patta'an dhegghân ampon ta' dhâddhi panduman polè. Nah, bunyi di akhir dalam puisi itu sudah tidak harus sama. Nah, dan juga bait dalam satu puisi tidak harus ada berapa bait. Jadi, lebih bebas. Ya, seperti itu. Ka'dinto sifat-sifat dari puisi Madhurâ modern. Bâdâ tello'. Nah, adhâsar tema sè èghândhu', berdasarkan tema yang dikandung, puisi Madhurâ modern bâdâ pèttong macem, ada tujuh macam. Nah, perhatikan baik-baik. Sè kapèng sèttong, puisi carèta otabâ puisi balada. Sè èsebbhut puisi balada. Puisi panèka aghâmbhârraghi kabâdâ'ân tor kakaramadan. Puisi ini berisi tentang cerita sebuah tempat atau benda. Nah, sè karamat. Sè karamat itu maksudnya sè terkenal. Ya. Dan orang bisa mempercayai puisi ini, cerita dari puisi ini, puisi cerita. Kemudian sè kapèng duwâ', puisi pojiyân. Puisi panèka aropa ji-pojiyân dâ' Sè Maha Agung. Isinya adalah, apa, pujian dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka naghârâ bhângsa, otabâ ji-pojiyân dâ' para pahlawan. Nah, ini isinya dari puisi pojiyân. Puisi parsemmon. Puisi panèka aèssè parsemmon otabâ sindiran dâ' orèng sè ngaghungè pangkat tor kakobâsaan. Contona, puisi sè ètojjhuwaghi dâ' ka presiden, bupati, camat, dan semacamnya. Tuh, sindiran, ya. Puisi rataban, sè kapèng empa' puisi rataban atau elegi. Puisi sè aghâmbhârraghi kabâdâ'ân atè sossa. Ca'-oca' sè èangghuy panganggit nandhâ'aghi sossana pangghâliyân. Puisi rataban ini isinya yaitu tentang kesedihan. Nah, itu puisi rataban. Sè kapèng lèma', puisi kasmaran otabâ tarèsna. Nah, puisi sè aghândhu' carèta orèng lakè' tarèsna dâ' orèng binè' otabâ tabhâligghâ. Nah, jadi isinya dari puisi tarèsna ini puisi tentang rasa kasih sayang. Lah, intinya seperti itu. Kemudian sè kapèng ennem, puisi pantuman. Puisi panèka aghâmbhârraghi pantuman orèng odi', pantuman tèngka tor ghulina dâ' jhâlân sè lerres, kantos salamet dhunnya tor akhèrat. Sè kapèng ennem, puisi pantuman ka'dinto èssèna, isinya puisi pantuman yaitu tentang nasihat-nasihat baik yang bisa dijadikan pedoman hidup. Ya. Sè terakhir, sè kapèng pètto', puisi pojiyân sè aghândhu' parotangan. Nah, kalau tadi puisi pujian yang ditujukan kepada Allah, para pahlawan, dan semacamnya. Nah, sekarang sè terakhir, sè nomor pètto', sè kapèng pètto', puisi pojiyân sè aghândhu' parotangan. Ditujukan ke siapa? Isinya ditujukan rasa terima kasih kita yang kita sampaikan lewat puisi kepada orang yang memiliki jasa kepada kita, yang berjasa kepada kita. Contohnya, guru, polisi, dokter, orang tua, dan sebagainya. Ya. Nah, ini penjelasan Ustazah sementara tentang mengidentifikasi teks puisi modern berdasarkan tema. Ya. Salastarèna ka'dinto, Ustazah bhâdhi aparènga rangkuman. Aparènga rangkuman, dhâggi' morèd-morèd sadhâjâ, rangkuman ka'dinto ètolès polè dâ' ka buku tolèssa, bisa baca berulang-ulang sampai kalian lebih memahami lagi. Oke. Nah, sampè' ka'dinto bisaos papangghiyân è arè mangkèn. Samoghâ èlmo sè èkaollè neng arè mangkèn dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Kita tutup dengan pembacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.